Selamat kita bertemu kembali di channel kami Wahyu Pengharapan melalui segmen ringkasan pelajaran Alkitab untuk pelajaran yang keempat pada minggu ini, dan topik kita kali ini ialah perumpamaan. Ayat hafalan kita dipetik dari Markus 4 ayat 24 dan 25 yang berbunyi, "Selepas itu Yesus berkata, 'Perhatikan apa yang kamu dengar. Ukuran yang kamu gunakan untuk mengukur akan digunakan terhadapmu. Malah lebih berat lagi, sesiapa yang ada sesuatu akan diberi lebih banyak lagi. Tapi sesiapa yang tidak mempunyai sesuatu, sedikit yang ada padanya pun akan diambil daripadanya.'" Saudara sedang penonton yang dikasihi Tuhan, ayat ini menekankan bahwa pertumbuhan rohani dan pemahaman adalah berkadar dengan usaha dan perhatian yang dilaburkan oleh seseorang dalam mendengar dan menerapkan ajaran Tuhan. Ia menyerlahkan kepentingan menjadi arif dan prihatin terhadap mesej rohani, karena ukuran usaha yang digunakan akan menentukan manfaat yang akan terima kembali. Jadi mereka yang menerima dan tekun akan memperoleh pemahaman yang lebih besar, manakala mereka yang mengabaikan kebenaran rohani akan kehilangan walaupun sedikit pemahaman yang mereka miliki. Jadi pada dasarnya petikan itu menggariskan tanggung jawab dan ganjaran penglibatan yang sungguh-sungguh dengan ajaran rohani. Saudara, mari bersama saya untuk sama-sama kita mengikuti ringkasan pelajaran untuk minggu ini. Mari kita kaji bersama pelajaran minggu ini dengan topik yang pertama, perumpamaan seorang penabur. Kita dahului dengan membaca Markus 4 ayat 12, katanya, "Supaya mereka akan melihat dan melihat, tetapi tidak nampak, mereka akan mendengar dan mendengar, tetapi tidak faham, karena jika mereka memahaminya, mereka akan kembali kepada Allah dan Dia akan mengampuni mereka." Khutbah Yesus berkisar tentang kerajaan surga, dan banyak perumpamaan yang disampaikannya bertujuan menjelaskan sifat kerajaan tersebut. Menariknya, Yesus sendiri menjelaskan bahwa penggunaan perumpamaan adalah bukannya supaya mereka tidak memahami, bertobat, atau diampuni. Kenyataan seperti ini bukan suatu perkara baru, karena ketika Tuhan memerintahkan Yesaya untuk berkhutbah, Dia menyatakan, "Kamu akan terus mendengar, tetapi tidak mengerti. Kamu akan terus memperhatikan, tetapi tidak tahu apa yang berlaku, supaya mereka tidak dapat melihat, atau mendengar, ataupun mengerti. Jika mereka tidak demikian, mungkin mereka kembali kepadaku lalu disembuhkan." Mereka yang lapar akan firman Tuhan akan mendengar kebenaran dan bersukacita, tetapi mereka yang tidak mau mendengar, tidak kira betapa sederhana kebenaran ini disampaikan, akan menolak untuk memahami, berubah, dan mencapai keselamatan. Topik seterusnya ialah pentafsiran oleh Yesus. Di dalam Markus 4 ayat 2 dan 3, kita baca, Yesus mengajar banyak perkara kepada mereka dengan menggunakan perumpamaan. Dia berkata, "Dengarlah, seorang peladang pergi menabur benih. Di dalam perumpamaan ini yang disampaikan di hadapan ramai orang, benih yang ditaburkan jatuh pada keadaan tanah yang berbeza. Ada benih yang jatuh di atas jalan dan selepas beberapa hari burung datang memakan benih itu. Ada benih yang jatuh di atas tanah yang berbatu-batu, selang beberapa minggu, benih itu mati. Manakala ada benih yang jatuh di antara semak yang berduri. Setelah beberapa bulan berlalu benih dihimpit oleh semak duri itu lalu mati. Kemudian ada benih yang jatuh di atas tanah yang baik. Pada akhir musim, benih ini bertumbuh hingga membuahkan hasil. Penabur atau peladang itu dan benih tidak berbeza-beza. Namun demikian, keputusan adalah berbeza sama sekali untuk setiap 4 rupa bumi di mana benih itu jatuh. Semuanya bergantung pada cara benih diterima. Kita akan melihat arti pada perumpamaan ini pada topik berikutnya, yaitu alasan untuk perumpamaan. Dalam Markus 4 ayat 14 mengatakan, peladang itu menabur perhabaran Allah. Di dalam perumpamaan mengenai peladang yang pergi menabur, atau menanam, benih itu adalah firman Tuhan, dan penabur ialah mereka yang menyampaikannya. Benih yang jatuh di atas jalanan lalu dimakan burung adalah mereka yang mendengar firman itu dan tidak mempunyai minat, lalu iblis datang menyesatkan mereka. Benih yang jatuh di tanah berbatu merujuk kepada mereka yang menerima firman itu, tetapi setelah beberapa ketika, mereka tidak dapat menahan ujian lalu jatuh. Bagi benih yang jatuh di semak berduri, merujuk kepada mereka menerima firman itu, tetapi mereka juga inginkan hidup mewah,
inginkan kesenangan dunia, lalu mereka juga jatuh. Dan seterusnya bagi benih yang jatuh di tanah yang baik, melambangkan mereka bertahan melawan ujian dan tidak mengalah. Mereka ini membuahkan hasil. Soalan, jenis tanah yang bagaimanakah Anda dan saya ini? Apakah yang perlu kita lakukan untuk dapat menghasilkan buah? Seterusnya Yesus memberikan dua perumpamaan, yaitu pelita dan pengukur. Kita bahas perumpamaan mengenai pelita dahulu. Markus 4 ayat 21 berkata, selanjutnya Yesus berkata, pernahkah seseorang memasang pelita lalu meletakkannya di bawah pasu ataupun di bawah katil? Tentu pelita itu diletakkannya di atas kaki pelita. Bayangkan satu perbualan yang berbunyi begini, adakah Anda meletakkan pelita itu di bawah katil? Jawabannya sudah tentu, tidak. Soalan seterusnya ialah, bukankah pelita itu diletakkan di atas kaki pelita? Dan jawabannya ialah, sudah tentu. Melalui cara Yesus berbicara seperti ini maka Dia tahu bagaimana untuk menarik perhatian para pendengarnya. Pastinya, selepas ini mereka sudah bersedia untuk menerima pelajaran rohani itu. Sedikit demi sedikit, Yesus menyatakan kebenaran Injil supaya ia diketahui oleh semua orang. Pada malam itu, ketika semua orang yang mendengar Yesus pada siangnya, semasa mereka menyalakan pelita mereka di rumah, mereka yang mempunyai telinga untuk mendengar, pasti mengingati pelajaran itu. Seterusnya perumpamaan mengenai pengukur. Markus 4 ayat 24 berkata, perhatikanlah apa yang kamu dengar. Ukuran yang kamu gunakan untuk menghakimi orang akan digunakan oleh Allah juga untuk kamu, malahan lebih berat lagi. Di banyak lokasi di dunia, hasil segar dijual di pasaran secara terbuka. Para penjual biasanya mempunyai sejenis alat untuk mengukur produk yang mereka jual. Adalah menjadi amalan biasa para penjual sedemikian untuk menambah sedikit lagi jualan untuk membantu pembeli merasakan dia dilayan secara adil. Yesus melihat bagaimana penjual yang baik melayan pembeli untuk menyatakan tentang keterbukaan terhadap kebenaran. Jika seseorang terbuka dan mengikuti cahaya itu, maka dia akan mendapat lebih banyak lagi. Tetapi jika dia menolak cahaya itu, malah apa yang mereka miliki sebelumnya akan diambil. Topik seterusnya ialah perumpamaan tentang benih yang tumbuh. Di sini, ia juga berbicara mengenai dua perumpamaan. Pertama, mengenai benih yang tumbuh. Markus 4 ayat 26 berkata, Yesus berkata lagi, apabila Allah memerintah, keadaannya dapat diumpamakan seperti seorang yang menabur benih di ladangnya. Yesus mengingati kitaran pertumbuhan bagi bijirin, yaitu bermula dengan tunas atau pucuk, diikuti dengan bulir dan seterusnya buah. Ini merupakan satu proses yang bergantung kepada Tuhan, bukan manusia. Benih yang dimaksudkan merujuk pada benih Injil yang ditanam di tanah yang subur, yakni orang yang percaya. Melalui tindakan Roh Kudus, kita yang menerima Injil itu akan menjadi semakin bertumbuh di dalam kebenaran dan bertahan sehingga Yesus datang. Perumpamaan kedua pada bahagian ini ialah mengenai biji sawi. Markus 4 ayat 31 berkata, keadaannya seperti berikut. Biji sawi adalah benih yang terkecil di dunia. Seseorang mengambilnya lalu menanamnya di tanah. Di dalam perumpamaan ini, Yesus menyamakan kerajaan surga dengan biji sawi yang kecil. Selepas 50 hari setelah ditanam, sawi bertumbuh dan mencapai ketinggian 30 hingga 40 cm, dan sudah mampu menghasilkan buah yang boleh dituai. Ia boleh membesar sehingga 7 meter, atau 23 kaki tingginya. Sememangnya permulaan gerakan perhabaran Injil ini sangat kecil pada permulaannya, 120 orang murid-murid yang tidak berpendidikan, bersembunyi di dalam sebuah bilik atas di Yerusalem. Namun pengembangan Injil ini telah sampai ke seluruh dunia, menjadi agama dengan jumlah penganut yang terbesar. Kesimpulan, berikut adalah 5 pelajaran penting yang kita boleh ambil dari 4 perumpamaan Yesus yang kita pelajari pada minggu ini. 1. Perumpamaan mengenai pelita. Kebenaran adalah untuk disingkapkan dan bukan untuk disembunyikan. Seperti lampu yang diletakkan di tempat yang tinggi untuk memberikan cahaya, kebenaran kerajaan Allah harus diketahui oleh semua orang. Kita dipanggil untuk berkongsi Injil secara terbuka dan tidak menyembunyikan iman kita. 2. Perumpamaan tentang ukuran, pelajaran tentang tanggung jawab untuk mendengar. Cara kita menerima dan menanggapi firman Allah adalah penting. Mereka yang mendengar dengan teliti dan mengamalkannya akan diberi lebih banyak pemahaman, sementara mereka yang mengabaikannya akan kehilangan apa sedikit yang mereka miliki. Kita harus mendengar firman Allah dengan aktif, berusaha memahami dan menghidupinya. 3. Perumpamaan benih yang tumbuh, pelajaran tentang pertumbuhan kerajaan Allah.
Pertumbuhan kerajaan Allah seringkali kelihatan suatu yang misterius dan di luar kawalan manusia. Seperti petani yang menanam benih dan menunggu benih yang ditanam itu bertumbuh, kerajaan Allah bertumbuh dan berkembang menurut waktu dan kuasanya. Kita harus bersabar dan percaya pada proses Allah, dengan mengetahui bahwa pertumbuhan dan perubahan rohani terjadi menurut rencananya. 4. Perumpamaan biji sawi, satu permulaan yang kecil namun mempunyai impak yang besar. Kerajaan Allah mungkin bermula sangat kecil, seperti biji sawi, tetapi ia akan tumbuh menjadi sesuatu yang signifikan dan berpengaruh. Kita tidak boleh meremehkan permulaan kecil dalam perjalanan rohani atau usaha pelayanan kita, percaya bahwa Allah dapat menggunakannya untuk mencapai perkara yang besar. 5. Perumpamaan biji sawi juga memberikan satu pelajaran mengenai inclusivity, yaitu semangat kekitaan dan perlindungan. Kerajaan Allah menyediakan perlindungan dan inclusivity, kekitaan, bagi ramai orang, yang dilambangkan oleh pokok besar yang tumbuh dari biji sawi yang kecil, memberikan tempat untuk burung membuat sarang. Gereja harus menjadi tempat perlindungan dan semangat kekeluargaan bagi semua orang, mencerminkan sifat pada kerajaan Allah. Shalom, sekian dan terima kasih karena telah menyertai kami dalam ringkasan pelajaran yang bermakna ini. Dan jangan lupa untuk tekan like dan share video ini serta subscribe pada channel kami dan tekan lonceng notification agar Anda tidak terlepas menonton video kami yang akan datang dengan topik seterusnya yang pasti menarik perhatian Anda. Dan marilah kita bersama-sama belajar dan menghayati ajaran Yesus di dalam kehidupan kita. Saudara, jumpa lagi di video yang akan datang dengan satu lagi topik yang menarik. Tuhan memberkati kita.